Please, please. Ẹ do la wọ dọ ni. Ẹ do la wọ dọ ni. Nobody, daddy, daddy, agbọn ya tie, daddy, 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 daddy. Ọ si wẹn bọ nuẹn. Eh? Do la wọ dọ ni. Ai ni mẹ ta wa la 1 month wa ye na no la 1 month. Social media. No, no. Sister, ẹ kẹ mi no. Ya le me self love ya reply eh. No, no. Ana advice wa wẹ. Ọ dobọ vbe sunu ye ni wẹ gẹ ni. Mẹ, God forbid, wẹ gẹ ni ẹs mẹ reply. Reply ba. Why reply? Wẹ na accept ọmọ no mẹ nọ. Ya ghe ọmọ ne no give. Ọni a mu ukpọn rhuan nẹ, ọ mu ukpọn rhuan nẹ, ru ukpọn wẹ wẹ na iran ni, iran ni avbe guy vbe Okabua. I mean, wẹ ghi de kẹ. I ghi sẹ profile picture, mama, sorry o. Ọmọ vbe igho dia khọe nọ ma. I ghi sẹ profile picture ọghe girl ni. Ọmwa ne Enogie mu ladian platform ghẹ ne wa help na. Ọre psychiatric hospital. Ọre psychiatric, gha ghẹ. I ghi sẹ profile picture ọghe girl na ghi gbe. Ekhọe vbe na ẹ ti vbe la dukun, ọ vbe do vbe contribute. Did you get me? Ọre psychiatric hospital. Ọre psychiatric, ọdọ guan. Ẹ ti la. Ọ vbe do vbe contribute, ma rre platform na, ẹ ti wa. Wẹ, ye, wẹ vbe ta na ghi miẹn ma kpa nọ ọre hospital, ọre kẹdẹ ọ ye na, ẹ na vbe ti la dukun. Ẹ na ye. Ale gbọ ẹ na ni ọ do suẹn saga. Emwa vbe a reply. Ẹ, we a reply. Did you understand? Why that woman coming out? That woman coming out to reply is no. Oh, why not soon? Am I, what am I soon anyway? No, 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 no. It's no. We got reply Monica. We got reply Monica. I'm always self love. Self love. Now you go reply. Why? Yeah. Ọmọ mi so ni yẹn ni. Ọ na vbe reply, ọ na vbe ye emwi agbọn vbe ya reply na. Abadabidi ni ẹta nọ na, emwi ni ẹta nọ, ẹrẹ na. Ọ ma make sense. Ọ ma make sense. Ọ na vbe ye emwi ọkpa vbe ya reply. Ọ vbe guan sẹ vbe na ghe ne ọ wan ẹn. Yẹn ma te na agbọn na. Ẹmwẹ threat. Ẹmwẹ ne uwẹ ta na wa mu, a mu ọmwa boru, a wa mu uwa buru. Ọdọ wẹ u họn mwẹ, u gba vbe second wife o, u gba vbe third wife o, ọ uwẹ wẹ marry. Huh? U vbe reply according to vbene a vbe ya. Enọ wẹ Asani ye vbe unu tie gbe ẹre. Asani ye vbe unu wẹ tie gbe ẹre o. U vbe reply. U vbe reply. Huh? Ọmọ ọmọ vbe unu tie. Ẹ, na social, nọ na social media. Iye ọbọ kan. Ọgha otọ ẹ kan, ọmwa na te gbe vbe ma. Ẹbẹ, ẹguasi ẹ. Hey, sweetheart. You are welcome, sweetheart. Yeah, pastor. You only start talking about Yeah. Igho ne uwẹ ya wẹ boy alone, eh? Igho ne uwẹ ya, arria na fi arria vbe, eh? Self love ẹ ti tie ẹbọ nuẹn o. Igho ne uwẹ wa, mama, igho ne uwẹ ya wẹ boy alone. The self love ma he khuan vbe dagbọn, eh? Eh. Wẹ wa ya wẹ boy, ya dukpọn ne ọ rua mu ẹwẹ ni. Wẹ do a full leg wẹ la. Ya dukpọn ne ọ rua mu ẹwẹ. We dey vex, eh? No be lie o. You go reply self love. Igho ne uwẹ ya khua ẹbọ alone. Khua ẹbọ. Alone. Alone. Where you play? Iye, ene mesi ma wo ni si. Ah, no, it's so unfortunate. Owo la fun mi. You fuck up o, mama. Fuck up. You fuck up igbe, eh. Now you go dey reply self love. Eh. Ama iwọ ma, ọdọ. Mo le so ni wẹ. Iran do gbọ mẹ ni, ẹghẹ na na ije na, ọkhọ na wa mu wẹ ladian. U send ọvbe gie, u khama wẹ ọni eri wan. La u tag me wọ, la u tag me wa khian send ẹ. U send eri wan gie. U vbe mu face wẹ yẹ, u ya smile, dẹghẹ ne u ya scream nọ, u vbe mu ẹba ẹre. Ne ọ miẹn na mwẹ gauge vbe view ọghẹ. Mẹ ne ọ da la live video, o hẹn, ọ vbe so ni gha so ni, mẹ ma reply. Ọ i gbe no gi ọkpa kan ni reply. No, you can receive the picture, you reply. The woman, mommy o, the woman Enogie gha help Bible sef. Mẹ a te vbe guan ye uwẹ o, based on wẹ, guan, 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 ma ho ni do te ẹmwẹ ne ọ wegbe, all this kind of thing. Guan, guan, my sister. So wẹ ne ọ je ọdafẹn, ọdafẹn suppose not help the woman because the same that situation ni, ọ te ẹmwẹ vbe pass through ẹre. Ẹhẹ, so ọdafẹn, ọ suppose ne ọ mudia ne the woman ni. So wẹ ne baby mother, then ọ make na la psychiatry hospital rre. My sister, mama, mama, ọ, a na wẹ na la evba rẹn, hold on. Wẹ na vbe aro tie brother, ọ dia tie ẹmwata o. A gbe ibata ni. Mẹ igho, mẹ igho ghe, mẹ iran vbe a ta, ọ wẹ irẹn wẹ nene emwi fi ọghọ ure. That is me for you. Mẹ wa gua. No dey fear to fuck nyash. Ẹhẹn. Wẹ na gha ọtẹn okpia ni, wẹ a ye kue nọ sikẹ okhuo ni. Vbe ẹmwẹ ne ọ ladian vbe unu ẹnrẹn. Answer mwẹ with your clean, ibata ọtiẹn ne okhuo wa gba na o. Wẹ na gha ọtiẹn. Mummy, iran wẹ. Mummy, iran wẹ, wẹ na gha ọtiẹn. Mummy, I understand wẹ sha. I khian kue sha, but since wẹ dọ mọ involve nẹ, wa khian iwẹ. So, ọmọ ne ọ rre wẹ ne government ka da nẹ. Because a man na iran ni, a girl na no you a man na ya. La wo, that doesn't mean life for her. Ọ wa iran gha, iran ma rre egbe, ẹni rọ wẹ ne dado, ẹ nọ yu wẹ ya khian government. Emwi ya fẹ nọ ta. Understatement nọ. Ọ ye ta vbe live video. The normal thing a wẹ ma ni. So, mi a ọtiẹn, bro. Ẹjo. Ẹ wẹ nọ tẹ wọn mi. Sa ma mi la. Erriọ fi obọ ye owo. Erriọ wo erriọ wo ọmọ na. Wẹ ne dọ gha rhie ne police ya. Ukpe the girl tuagbe. Make your brother no go. No go, brother. Or no go, no go government. Where the government gba ọghẹ? Ẹ o, emwi ne ọ ma vbe shock mẹ vbe sef, mummy. Emwi ne ọ ma shock mẹ vbe sef, wo khuo, ẹwẹ ẹmwẹ ọmọ, wẹ i wa gbe 4 years here vbe psychiatric hospital. Erere uwẹ ma i gba ige a. Daddy, wẹ si, Akpisi, wẹ nọ, wẹ wa wọ mwẹ o, 4 years, ọ gbagbe. Ẹzọ ne ọ gui ladian unu, ẹzọ ne ọ gui ladian unu, odawẹ nu, iran ya ba gha rre page unu gie na. Wow. Wow. Egbe ni ma advice wọn khian. Egbe rran, egbe rran gẹ ni. E government ma wẹ ne ọ i sẹ ai. Uhunmwu ne iran viọ ne ọ wọrre. Egbe wa rran vbene ọ ya guan. Egbe rran. Ẹmwata nọ sha. Ma i ghẹ ikun lele iran na, wẹ maybe wẹ, ẹhẹn, I wa lele iran kherhe. Ọ ma easy. Erha ivie, ivie ka ma vbe na wẹ, but iran argue. Mẹ wa, emwi ne yọ ni ivie gha ta. Ọ wa la mwẹ, ọ ga gha nọ. Ẹki, ohan gia ya tuẹ, eni vbe na vbọzẹ. Vbọzẹ nene ya tuẹ, wa gha gie emwi, wa mu ẹvbo rhia. Jẹ, no be so. A te ya tuẹ ọmwa. Why not? E donate ya vbe gualọ na, ya ba donate, donate. Ọ ma mu evbare gie vbe na na. Ọ mu evbare gie. Yes o. Mummy o, mummy o, la wo, wa gui o. A wẹ na vbe gbọdẹ na vbe ta ẹmwata. Since wẹ a situation ghe a woman ni, since wẹ situation, ọ ghe single mother ghe i de rere ọni, the boy need to follow up. You understand now, mommy? Because ọ ma keke ne ọ wa abandon ẹ vbe evba ni. Because ọ wa abandon ẹ, government, te iran wa mess ẹ up in your, Yes, wẹ kene no give for